Wajhi, totalitassa Kanjeng Nabi. Sè tadâ' pegghâ' bân Allah. Selalu èkaleburi bân Allah. Tadâ' sè pegghâ' bân sadhâjâna èkaleburi bân Allah. Ghulina èkaleburi bân Allah. Tadâ' sè pegghâ' nèka. Èkasennengngè bân Allah. An-annengnga èkaleburi. Lèsanna per kalimat èkaleburi. Ngabâssa, lèrèkka, aghulina, ka kanan, ka kacèr, ka adâ', sadhâjâ èkaleburi. Rep-karebbanna èkaleburi bân Allah. Kacondhonganna èkaleburi bân Allah. Keinginan-keinginanna èkaleburi bân Allah. Pangaterro-pangaterrona èkaleburi bân Allah. Tèngkana èkaleburi bân Allah. Perjuanganna èkaleburi bân Allah. Dakwana èkaleburi bân Allah. Pergaulanna èkaleburi bân Allah. Jhâlânna èkaleburi bân Allah. Onga'na, nondhu'na èkaleburi bân Allah. Lèrèkka, dhâbu-dhâbuna èkaleburi bân Allah. Tadâ' tabuwângnga. Wajhi, totalitassa Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana, biwajhihil karim, kalabân wajahna Kanjeng Nabi sè molja.